Just 6 days ago on this farm in India, there was a very rare birth, a one-eyed goat. The condition which causes this is called cyclopia. A rare anomaly, it occurs during development in the womb when the two hemispheres of the brain do not separate. This leads to the formation of a single central cavity containing one eye, or sometimes partially fused or separate eyeballs. The eyelashes and eyelids are absent, as is any true nose. The upper and lower lips are present, but are usually small, and the upper jaw is short and teeth are missing, which is why the normal-sized tongue protrudes. The condition has been reported in other animals too, including horses, pigs, cows, cats, and even dusky sharks. Unfortunately, most animals born with the condition do not live very long, often only for hours, and seldom for more than a few days due to the lack of development of the brain. But after 6 days, this one seems to be doing well, and villagers believe it to be sacred. No se ve bien. Espérate, Edward. No lo vayas, Celestita. ¿Qué dice qué animales? Es una ratota. Ahí se va. ¡Ratota! Espérate, hijo. No te acerques. Uy, ya se fue. ¡La tota! อยู่บ้านเฮาบ่มีได้แนวนี้นะเดี๋ยวเอาให้เบิ่งรอบตัวอีกเด้อเอาให้เบิ่งรอบตัวแล้วก็สิปิดกล้องเลยใครเบิ่งกดไลค์ให้แน่ติใครเบิ่งอยู่กด1ให้แน่เดี๋ยวสิปิดกล้องแล้วอยากเห็นนมบ่เห็นว่านมมันมีสีนมมันมีสีนมเลยมื้อนี้มาเฮ็ดงานเนาะมาเฮ็ดงานเลยมาเห็นนี่ก็เลยถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ครับมีใครเคยเห็นบ่ตัวประหลาดตัวประหลาดปลาบ้านเฮามีบ่นั่นป่าบ้านเฮามีบ่แบบนี้เดี๋ยวเอาให้เบิ่งรอบๆตัวเด้ออันนี้คือนมมันว้าวว้าวว้าว